Si Pierce, ah. Bigay mo kay Pierce. Bigay mo muna kay Pierce. Sa'yo na. Ay, meron pa si Pierce. O, kain na, kain. Wala kang baon eh. Hindi mo mainuubos eh. Gutom ka pala eh. Box. Yeah. Eh, ubos mo, ubos. Nilalamutak ni... Napalambot po niya. Ay, no. Ay, lipat daw yung TV. Meron pa? Hindi pa yan tapos? Kala ko napindot mo. Elephant. O, sing daw, sing. Have you any wool? Yes, sir. 3 bags full. 1 for them. Gusto mo, bebe. Gugutom ba? Kay Pierce mo. Ata na, Pierce. Ayan, ate mo makulit. Ay, kasaway ka, bebe. Pierce. Huwag mo na bibigay kay ate. One for the bit down the rain. Ay, sino yun?